Ragané. Jemak kan biasa. Ngitu rumah, ngitu. Terus, terus, terus. Dah, dah montor ke rumah ni. Mara tepuk tangan ngejang mik, jadi montor liwat jadi tukang parkir. Mengganggu ya. Om Swastiastu. Engkén ané? Sing, perkenalkan, adan nyi. Oh, ané ida dané sareng sami, tiang perkenalkan diri dumunge. Adan tiang Madé, Madé adan tiang. Oh, Madé. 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 Hah? Madé. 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 Madé nyén? Misi sing nyén. Iya. Sing, maksudnya kan Madé. Dan ini kan ada Madé, ada Bapak, Pak. Madé Artana. Oh, Artana. Ah, ini Madé nyén. Ya, Madé, Madé Desa. Madé Desa. Oh, nyi nak Pradewa? Hah? Pradewa. Pradewa. Pradewa itu. Tuh, nyi kan Madé Desa. Kan Madé Desa. Coba nyi Pradewa. Aing Betara. Adi Betara, adi. Sing, maksudnya kasta, nyi mau kasta. Ai, Madé Desa Rai. Oh, Madé Desa Rai. Desa Rai. Bapak yang ngadanan. Oh, bapaknya adanan. Madé Desa Rai. Rai Balang Sangit. Oh. Wis tumben jani Madé Desa Rai Balang Sangit. Sing ibu Madé, bemisi desa. Nah, bapak yang ngadanan. Oh, nah, pecah sing adi. Adi bisa madan kéto, kéngkén ané unduk. Ba mati bapak yang. Nah, cah sing nak kono bapaknya nyak mau mati, janu hidup, cah sing ramang. Artinya adanya adi nyi bisa madan Madé Desa Rai Balang Sangit. Oke, tanah ada unduk nah. Oke, kan unduk. Sapuniki lah unduk tiang madan Desa Rai Balang Sangit. Oh. Sangit sing kéto. Oh, iya. Pindah lah ada dadong yang kan lah panah bapak. Oh. Dadong. Dadongnya lah dadong lah panah bapak. Oh, benar, Bu. Dadong. Cang liu dadong sana. Cang besing lah dadong beli, cang milu musuang dadong. Sing nying lah dadong ni, dadong nying lah panah bapaknya. Ni dadong cang, ni nying lah dadong ni. Tu nyi masih ngelah dadong ni. Kena besing lah dadong, cang dua. Sing, artinya pang seken ni, pang seken. Ni nyi ngelah dadong ni, nyi ngelah panah bapak nyi. Nyi ni patuh. Ni seseng dadong seken adene, yen to seken. Jadi udah ni, ni apa dadong dua, masuk dadong ni. Madang dadong beli tu. Yeay. Cuk, ya, macam ngomong. Nah, pokoknya penting ngerti, dah ada salah sami ngerti. Gitu. Ah, ya, ini dadong nyi, ngelah panah bapak. Dadong ngelah panah bapak. Apa kata bapak? Matemu ja mémé. Kebeketo mémé matemu masih ajak bapak. Oh. Salang matemu mémé ajak bapak. Oh. Beketo kan anu matunangan ya. Oh, matunangan lantasan. Hah? Matunangan. Nyén. Yé. Mémé nyi ajak bapak nyi matunangan. Tunangan kita nganten ta. Oh. Nganten. Oh, pengantin. Oh. Dadong ngenem badan ajak kak. Oh, dadong. Ajak kak. Kak nyi cén. Kacang ijo. Yé, nu kanya. Ba mati kanya. Ba mati. Ada dadong nyi ngene mantan jaka. Ne mun nganten, ne pengantin lah. Pengantin bapak, ya, mémé tok di nganten apa? Oh, iya. Di nganten, Bu. Oh. Kudiang kade mémé ajak bapak. Oh. Beleng dadong. Wah! Adi bisa dadong nyi beling. Adi bisa dadong nyi. Nyi nganu dadong nyi. Dadong nyi sing beling to. Sing beling. Engkén. Tumor. Pak Sawongan udah. Sing, sing maan ngurus kéto, Pak. Sing maan ngurus kéto, udah ngurus usahane liu to. Kéto. Sing maan ngurus dadong nyi, Bro. Bekéto mau umur 5. Mémé nyi beling, mémé nyi beling to, sing dadong nyi beling. Oh, mémé, mémé yang beling. Umur 5 bulan lantas. Boleh umur beling, 5. Beling mémé. Oh. Yang kan ngonyong di tengah basang mémé. No, di tengah basang mémé. Begitu. Umur 5 bulan, Bu. Oh, umur 5 bulan. Di tengah basang mémé yang ngonyong. Oh, begitu. Begitu, petang-petang nah. Engkén. Petang-petang nah. Oh. Tuh, lolokno yang ke mémé si bapak. Yang lolok kan bapak si mémé. Yang lolokno. Yang kan bapak si mémé. Ya, amis ya bungut ingin. Amis ya, kan? Setawa ini nak marus mau karya agung dini nih, nak tongos suci nih. Ini ngomong jorok-jorok dini. Jangan, jangan ngonyong di tengah basang mémé. Coba. Coba petang-petang nih, yang lolokno kan bapak si mémé. Sing jolo. Itu lolok kan ada tu. Apa tu? Delok-delokina. Oh, delok. Dengok-dengok. Ada bedengokina. Dengok kan nyi ke bapak nyi? Dengok nah. Ini apa sama mémé? Tawang nyi bapak nyi? Tawang, tu sai dengok, nah masa sing tawang. Berarti bu kenal tu. Kenapa? Wayah lah pidan bapak yang nganten beli. Oh, adi tawang nyi wayah di? Lengar bapak yang. Oh, seken Pak Dé Astawa. Pak Dé Atano sané ni. Pak Dé, pasti Pak Dé Atano, iya sané beli Klungkung tu sané ni. Lalu baru budi tu baru tu, nemu gundul tu. Tu sing. Tawang nyi bapak nyi tu. Hah? Tawang nyi bapak nyi. Tawang. Lengar seken. Lengar kéné, tapi pedalem tiang bu. Engkén? Pedalem tiang bapak. Adi pedalem engkén? Manulung lah di pidan. Engkén manulung? Manulung. Engkén ané? Matatu sirah. Wah! Lu cang orina anak nyi. Lu cang orina bapak nyi. Malengar bisi cowok matatu. Matatu sirah. Sing orina tu, cang orina kéto. Betawang cang. Tujuan nyi, tujuan nyi. Umur 5 bulan lah. Oh, 9 bulan. Nah, bulan ini beling mémén nyi umur 9 bulan. 9 bulan. Oh. Sakit basang mémén, jangan bu sakit basang yang kalekar, yang kalekar ada ke rumah sakit di Kapal. Oh, jak ke rumah sakit Kapal. Ke Kapal aja. Oh, kedok, apa dana kok itu tuh pecah apa dana? Oh, pecah ketuban. Aing di Kapal pecah di Tuban sing. Di Kapal pecah di Tuban sing. Oh, bo, mémén nyi ke rumah sakit Kapal aja. Oh, bo, pecah ketuban. Cang ketuban ben bo di, kadang di Kapal kan pecah. Udah apa ketuban? Pecah ketuban, maksudnya pecah air ketuban. Ya nyom ni bukan sisi tu. Oke. Ah, nyi ketuban, apa lek-lek nyi ketuban? Nah, itu pecah di Kapal aja, jangan mesti ketuban. Pecah air ketuban. Oh, begitu tu. Oh, itu lah, sing tawang cang marondak itu nyamon ada ngelah kamar itu. Liu saja ngelah kamar itu di Kapal. Nyaman nyi. Nyaman yang ada tawang nyi. Mara masuk di, ai, kéné nyamon lah, yén tawang nyamon lah, kok lipidan itu. Nyaman nyi nyén tu. I Gedé gitu sih, mara masuk, I Gedé. I Gedé. Oh, di rumah sakit ada tulisan I Gedé. Tu nyaman nyi. Cek bak cek bungut nyin. Engkén? Sing je I Gedé, I Gedé nyaman nyi sing tu. Nyén? IGD, instalasi gawat darurat. Tu singkatan tu. Sing I Gedé. Sing. Kada ayo nyin anu. I Gedé. Adanya I Gedé Pisagan itu. Oh, tu, tu. IGD, instalasi gawat darurat. Oh. Oke, tu. Ditu nyi lekad. Ditu lekad. Ditu nyi jauh. Di kamar bersalin. Di kamar bersalin apa? Omat yang ngantos-ngantos sing salin-salin di kamar. Kamar apa mesti bersalin? Di kamar bersalin. Se, maksudnya kamar bersalin tu kamar tongos ngelah panak, ngelekar, melahirkan, tu ada kamar bersalin. Coba itu baca. Blas! Lo yang telepon lekad. Lo lekad lah, Nasa? Ya, lo nyi lekad. Kalau dan janji desa Rai Balang Sangit. Keto mirebo. Yé. Kencang takon nyi. Nah, bapak yang anu ngadaan sih, ya, nah, takon yang takon, nah. Itu bapaknya takon, cang. Satu napa mati bapak yang, ah? Dia mati, kudiannya takon bapaknya. Tuh, saya mati yang ibu itu di suarganya, takon. Ih, cang udah nyi mati, cang. Tuh, artinya riwayatnya, riwayat. Kadang Madé Desa Rai Balang. Balang Sangit. Oh, gitu lah, nih, tuh, ruwet gitu. Ruwet. Ruwet. Itu orang. Misi bersalin, misi ketuban, bro. Artinya jadi kan menyidang, ada ngaturang ayah, jadi kan tuh nang ranang depan hati ya. Mungkin ada bayunya kan ngaturang ayah. Kayak gitu. Ye. Udah lah jadi bulan 7 dino, nutup kan karyo dini, pidan ugal tanggal 1 April ke puncak karyo. Jadi bulan 7 dino madah ngelemekin. Ah, ngelemekin. Jadi apa ada ayah-ayah yang turun banji. Oke, tuh. Ah, kemudian. Yang cak ragon Bali ada dalang kene kan nak mesanti, padahal nak mesanti. Wah, duni seko kidung ada. Wénten ada seko santi wénten iki, ampun, ampun, wénten. Nah, monto kan anggur-anggur perangkat kan. Engké kada bayu nyi kalau mesanti nih. Coba, oh, coba. Gitu. Nah, nah, ya, nah. Yo, ya. Ya, ya. Ajak dua, ya. Ajak dua, nah. Santi. Yén tiang anon apa asané ten melajah pidanto. Mesanti. Yén nak mesanti nika wénten, napi ya, kana uger-uger, nama guru lagu. Oh, saja. Suara panjang, suara pendek. Oh. Iki contoh. Iki model itu. Dua, telu, papat. aksara mula kéto, uger-uger ada guru lagu kéto. Diliu ya kan. Hah. Dili legen. Legen apa dan lantas? Lima. Kéto, to ada suara banyak. Guru lagu. Nah, coba, coba, coba. Cang udah nih. Hah? Cang udah. Ngartos, nah. Oh, cang ngartos. Tiang pacang ngatur ayah masanti. Sing orang ini. Ini nang dia lo. Koné masanti. Hah? Tegak aja, awak aja macan lo kodok tak masanti. Oh, mesti negak nih. Tegak aja awak. Cang sing mesti negak. Apa ya garang lu mutu? Eh, ini nih. Yuk. Ané aluh-aluh, nak aluh. Nah. Anu sira. Nah. Suronco. Kamilu masanti. Kamilu masanti, main ini kan? Kalau Kamilu masih. Di calon galuh nih, dan. Sing gamelan. Oh. Cara di pura-pura. Oh, betul. Pasantian ngawit. Wah, sing misi kéto. Sing misi. Cek cara upacara bendera nih, masanti. Cek langsung magending, langsung isi mik, langsung magending. Artiane nah. Oh, nah, nah. Kéné nah carane yang kasih nawang dija kedekal mati. Ini sing nawang. Sing. Ini cang patuh sing nawang masih. Nah, nah, anu, kan dia bisa beli kéto. Oh, nah, yang begitu kéné carane nah. Benjap dija ja stop cang itu modern. Oh, kéto. Oh, itu stop cang. Omong to artian cang. Oh. Itu modern. Modern, oh, kéto. Nah, nah. Cara di pura-pura. Ah, coba cara di pura-pura. Nah. Om sautné, Om Swastiastu, Om Santi, Santi, Santi. Om Awighnam. Apa tuh? Apa Anda? Buku cita. Inggih, Ida Dané sareng sami. Tiang saking seka Santi Dharma Wanita. Dharma Wanita cang wani yo. Pacang kekawitan titiang. Inggih, durusang. Durusang. Inggih, pireng. Oh, inggih, pireng. Ingatan stop nyenak. Sing gin gamelan. Gin gamelan. Jangan gamelan. Krishna. Nah. Go, go, go. Ah, barong dong. Bang, iya, apa itu kenane gamelan? Keguntang, keguntang. Oh! Jangan itu, stop. Amun to ke tawang, amun to ke stop. Oke, to. Ah, inggih. Ratu Ida Dané maka sinareng sami. Sané dahat kusumayang titiang. Ah, inggih mangkin critayang titiang. Wénten punika nasi. Udah nasi. Ini mana apa? Nasi. Ano. Ano. Ada. Ada. Si. Nasi. Jaluk kéto. Nasi. Ada nasi. Masuk. Nasi aja kau. Ah, ya pules tukang kendang. nasi. Mangdané jangkep durus mangkin dagingin sambel sera. Adi sera, adi. Ra. Ana si. Ra. Ra. Sera. Oh, ra, sera. Sambel sera. Kadén yang jai mau caksa. Lima nih. Sudah bubut bulé. Gending iki sudah kan. Ratu. Oh. Disampuné madaging sambel sera, sané mangkin mangda jangkep madaging durus rerehang betutu. Yén ten wénten betutu tinggal telepon ACK sip. Ratu betutu. Betutu. Endi Oh, mangdané jangkep bentul manis sané seneng kén pedes, durus dagingin tabia. Jangan lo-lo kéto. Rengeh. Nah, sampun, sané mangkin sami trayagia, nasi ajengan madaging betutu, sané jangkep madaging sambel sera, durus mangkin ajengan. Kéto, kéto. Celek, celek, lihat yang sing kembali-kembali. Nyi bas liu nyemak gaé. Bas liu nyemak gaé bahwa sing bisa masanti, sing bisa magending, sing bisa nganggo kaya, melajah malu. Coba beli kéto, masih macam kéto, anu, atiané. Cak sing nawang, cak kan boleh tuni, cak orang cak nak sing bisa, cak sing nawang, nyi paksa nyi masih cak. Melajah nak bener malu naé. Angka bener melajah malu, mara lantas sing ngatur ngayah. Oke. Sai opak nu kena dong. Itu dong melajah. Sing dadong rerot. Sing dadong. Melajah. Oh, itu dong rerot melajah. Itu bener ngidih timbang, ngidih pepelajahan. Apa tawang? Tawang ini dadong rerot nak pergina. Pergina. Iya. Macam. Pergina pidan zaman Arjo, printing emas, iya, Bu. Oke, tuh. Ini pada kau yo. Orang main yo. Oke, tuh. Oh. Dong. Dadong. Yén nak pragina sing itu. Nak pragina pokokné jak gamel éngkén. Gamel. Kalau munyi gamel ini jak pasti kang ngelejak. Pasti tegel. Ngigel, magending. Ibi, ibi, Bang. Éngkén. Ada ulung apa adané nyuh ulung? Ah? Yang ngigel. Oh. Tebak tuh. Ulung nyuh kan ulung yang ngigel. Nak mula, nak apa adané seni ini jak nengel mula. Kau coba dah, kau coba gamel, gamel. Jeda. Nah, ada cenik teko di. Ada orang lekat. Iya, iya. Hah? Ngajak cucu ya, dah. Iya nih, iya. Kemana nih? Kemana nih? Ke ACK. Oh. Mau ngapain? Mau belanja. Di mana ACK-nya? ACK-nya di mana? Di sini. Oh, iya, di sini ACK, ACK Center Office Warehouse-nya ya. Iya. Makasih, Kak, ya. Ah, karena udah nganter Dadong, minta ACK gratis sama Pak De Artano ya. Iya. Ada nak iyo kalau beli ACK, saking ini. Ya, makasih ya. Ya, ada seribuan nggak? Yé, adi Dadong lagi. Dadong yang ngasih ya. Ayo, ayo dah. Makasih ya. Paling mara ditu. Ada. Gitu dong. Aduh, makeluput bangké. Gitu dong. Siap. Bangka nes bo, bangka nes bo. Ancut ceknya. Aduh. Nih, uyak ci dong. Ada mukun makan uyak ci nih. Aduh, bodoh itu buat dak be siapa? Nggak kena cenik orin. Tadi mau poten cicing, eh. Sanal dong, eh. Eh, aja, eh. Sanal nih, gak ngelak hati, kan, kan, eh. Bangun. Seken ya bangun nih. Oke, help me please. Oke. I won't stay here now, okay? Yes. Oke. Telah senang, Tang. Eh, brengsek. Menang aja kalau lu udah doang dia. Eh, tinggal. Gitu. Meleak nih. Eh, langsung aja dulu, dulu. Benar, nah. Oke, you ready? Yes. Oke, you ready? No. Hah? You ready help me? Yes. You can speak to my ear? No. You Madurai? Yes. Okay, you help me? Yes. You help me what say here now? Yes. What is yes, no, yes, no, no, yes, no, yes? No, yes, no, yes, no, no, yes. Ah. Okay. Ya. Duh. Ini babayo keprit tuh kayak ngendot dadong. Apa dulu ada dong, ya, kan, ya? Mapan ci degakin dadong, jatuh semat, madak ci pang majujuk angkuk-angkuk. Iya. Oi, apa sakti dia? Oke nih. Udah anggap lagi. Adi sing merasa jit cang bisa kene di diam nah. Awas, ah. Ya, kan? Aku lun pada gua betara ring Rajapati. Nah, nah. Sira degakin dadong, madak ci di depan kantor center ACK, kedek ngakak celana buduk. Ya! Stop! Eh, eh. Stop! Rusak mantra, weh. Bridge. Berhenti. Ngoyong. Mereren. Nah, terus apa gede, terus, terus, terus. Lama belum gua gede. Nah, gede terus. Nah. Weh, suwut. Cang besuwut. Tujuh juni gede tuh. Hah? Gede aja sing. Eh, kan gitu kan. Halo, kantor ACK Center Office Warehouse. Apa nih? Ah, boleh. Ini, ini, ini. Nah, maka dangdut deh. Ayo, Bos. Aduh. Iya, mau kecu dia. Mau kecu. Karpet no. Aing begelang. Eh? Jorok dadong ini, ini. Jorok engkén? Oh, dadong jorok mulu. Cengkak gelah. Dadong lah kena dadong utang. Kemudian ci repot. Ci kang ide minta tamu tuh. Ah. Dadong ide tungkak. Dadong nakal magending setiap suara langsung nyelekak tulang pinggang ini. Hai sayangku, hari ini dadong santik, santik bagai bidadari, bidadari uling Rajapati. Hai sayang, bukanlah diri dadong seperti seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi pingin dimanja, pingin berduaan dengan Pak Made Hartanu. Lagi santik, tapi bukan sok santik. Santik-santik ini, meskipun tua, meskipun peot, masih kuat, yo. Ayo, Pak. Eh, sampean gaya berdua. Bangka nih sebut ini. Hah? Nah, kaman telano menang. Telano apa keraras? Bangun ah. Hai, bangun. Bangun. Dia di ini, Bos. Ngatur raya kan. Dong, dong. Iya. Semangjang kok. Mati dah dong. Aduh, dah dong. Mati dong. Mati dah dong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam lah. Enggak. Bang, bang kok kawin deh. Mamiut. Wah. Hah? Mamuit, ni mamiut. Sorry dong. Wih, makenyem bagian. Lén jam 7 itu dané ngantos sing dadong ini. Lén bo teka terlambat. Kedini jeg bangko polon, boy. Nah, Bang Sepalan. Udah sareng sami, sang duwé karya. Bang sing pocol tiang akan ngatur ayah mriki kedini dadong tiang jeg mati. Sepalan mangkin tiang atur ayah, atur lén-lén jangkep madaging calonarang. Nggih, Ratu rena sareng sami. Sané mangkin wénten iriki ring sinebak jagat Darma Saba. Sira menawi ta uning neluh nesti neranjana bisa ngléak. Mriki, nih, jeg pakpak bangkén dadong tiang. Kéné. Jeg licak anu sangin naé. Ija ada bangké nyelak jit. Apa mara cing nang léak, kalau nak nyelak sang jit mara. Apa nyelak sang jit ketengnya masih hati. Kalau sementara yakni léak sing ya bani dadong seluruh Bali. Sing. Dadong ketua DPC léak di Bali. Lah organisasi. Bunga di Facebook Persatuan Léak bahwa di ACK gitu, apa itu ACK? ACK. Apabila Anda ingin makan pagi, makan siang, makan malam, makan sangyokala, makan tengah lemeng, makan das lemah dan ngamah kali apa aja, makan kali apa aja. C. Cara yang terbaik adalah K. Ke ACK Anda makan. Yeay. Oke. Ada lagi yang lain kalau A. A. ACK A. A. Apabila Anda semua masyarakat dan organisasi sosial, organisasi kepemudaan, pengempon pura, seluruh masyarakat di Bali untuk menggalang dana, C. C, cara yang terbaik adalah K. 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 ACK. Ke satu. Ke. Ke satu. Satu. Kenapa ke ACK? Kenapa ke ACK? Karena proses pembuatannya sangat mudah dan cepat. Kedua. Kedua, proses administrasinya bisa secara via online atau datang ke kantor ACK. K3. K3, mekanismenya sangat transparan. K4. Persyaratannya sangat mudah. Lo, cara nyelek pamor, cara harus siap ACK, klak, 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 gitu. Persyaratannya sangat mudah. K5. Persyaratannya sangat sederhana dan pelayanannya sangat ramah sekali. Menurut itu, ambil paket ya. Ya. Oh, berangkat. Kanti sing 2 menit, betak besar. Sing ngejuk siap. Hai, bukan belum kanti sing menaruh di siap nih. Oh. Nolih jit waitress belum gitu. Oke. K5. Adi K6 gitu ya. Oh, K6. K7 bukan K5, K6. K6. K6 adalah, apa dana, kuponnya bisa ditukar di seluruh outlet. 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 Outlet kantor ACK di mana pun ada berada di seluruh Bali. Seluruh Bali. Nah. K7. K7, sudah terpercaya selama 7 tahun bagi organisasi kepemudaan, organisasi sosial maupun masyarakat pengempon pura untuk menggalang. Luung nih ACK itu tawang dong. Apa? Kayang ke desa, pelosok-pelosok desa ada cabangnya, ada outlet-outlet nih. Hampir menyaingi dagang di siap ane lén tuh. Mana aja, mana lén ini jauh kalah. Ya nih, dan lén-lén itu di kota-kota besar mana ada, ya nih, ACK khusus langsung masuk ke pelosok desa. Sing dadi nyemat merek lén, nggak boleh membandingkan dengan merek yang lain ya, tapi kita tetap nomor satu ACK 7 tahun dadong kalau muka masih. Apa ACK no? Oh. ACK muka ACK. Hah? Hah, buka nak kamen nah. Yé. Adi kamen nak buka dong. Iya, ngajak buka, buka dong kamen dong gitu. Sing, maksudnya muka outlet ACK, maksudnya gitu. Oh, muka ACK gitu. Oh, ACK. Karena persyaratannya mudah, Halo. Mekanismenya adalah sangat transparan. Kemudian modal minim untuk minimum, cenik modal lah, penghasilan ya maksimal, Maksimum. Gitu doang. Tidak berlintih-lintih. Bertele-tele. Oh, bertele-tele. Betul, betul kan masih. Cuma jangan ada nak cenik ACK aja nih no. Apa ACK? ACK aja nih yo. Terus CK ada nih tuh. Terus CK nakal ada nih tuh. Oh, tuh, tuh, tuh. ACK. Aja nih, aduh. Apa bengong dong? Jak pragat ngon dah dong. Kéné gumi cara dani, cara kedep atau cara dadong, pidan. Dadong, dadong kan uling Tabanan. Ah. Hampir setiap hari lewat ini sambil beli pom bensin. Ah. Seret metulis, itu ngapa ya kalau kita kena bangunan apa? Seret metulis, metulis pengajian membentuk, ya kacara pura, sana gitu kan. Beng baca ketek, seret, kacara pura, sana baru mesti tulisan lah, ACK Center ini gitu. Kalau dadong kéné dong berpikir. Benda nih kalau ada ngupah kena ACK ke yang melaspas ya. Oh, Bogor melaspas ke setengah satu kok. Tuh, pun ada lomba barong seluruh Bali tuh. Oh. Cucun dadong man juara satu. Oh, saja dong. Ah, wih. Juara satu hadiahnya. Apa dong? Hadiah pis. Pis hadiahnya? Iya. Wih, luar biasa. Lumayan juga untuk membangkitkan, memotivasi generasi muda cinta kepada kesenian tradisional, Saja. Khususnya barong. Ya. Tidak hanya berbisnis untuk mencari keuntungan aja, Iya. Tapi ikut melestarikan seni dan budaya yang ada. Dong kan nawang baru lomba barong kan, Gus nih tuh. Ah. Nih tuni sing tawang dong. Iya. Iya, ané ngelang ACK ngigel barong makedet ini. Tadi bisa makedet. Sing idang bangun kisah-kisah ini barong. Bo, bo Ngomah kamal itu lu kéné baru. Sing ndang bangun. Ajak dua ngambil. Dong, siap ya, Dé Artana. Engkén. Dong, ya, purin kenangan kata pek. Wayah pergino kenangan, pergino barong. Karena kadang nak tukar meneman bapan barong juara satu ges né kata. Oh. Maksud engkén Pak Dé, aing masalahnya né nak iseng-isengan né. Nyak jalanan gitu, nyak ngesah, nyak sing. Oh, berarti nyelempoh moro-moro. Sing jadi lempoh, sing idang bangun. Kadang jangan kalau tukang kenangé luung, kadang jangan aksamayang nak yang nama sing masih ada di seksaan gitu, nah tetepan jalan yang penungutan kayak. Tapi kan partisipasi. Wih, luar biasa. Artinya apa keranana CK ngadang lomba barong? Apa keranane? Barong itu artinya bareng. Oh, gitu dong. Rong itu ruang, mari kita sama-sama ke dalam suatu ruang bareng-bareng. Ke mana? Ya, ruangan bentuk dalam bentuk bangunan yang adanya ACK Center. Di mana pun ada ACK, di sana kita baik untuk istirahat, makan siang, menikmati hidangan ACK. Di samping itu dong, ACK itu untuk kebersamaan. Makanya bukan dia cana ulah-ulah bapak ngadang barong, lomba barong, iya, beli barong. Kadang cana ulah-ulah, ulah-ulah habis itu kena. Oh, ada artinya lah. Ada artinya, barong tuh bareng, artinya barong tuh kan ada menas, ada ikut. Oh, saja. Ke mana kepalanya, ekornya ke sana. Oh, benar. Nah, mari kita bareng-bareng. Oh. Makanya dalam konteks agama ini dalam Weda disebutkan Wasudewa Kutumbakam. Kita ini bersaudara. Oh. Mana pupuk kebersamaan kita. Baik di bidang agama Bali, adat budaya, dan maupun berbisnis di bidang perdagangan ayam fried chicken. Oh, bener gitu dong. Dadong orang maru kéngkén jeg nasné ikuté, kija jeg nasné ikuté kemu, kéngkén jeg nasné ikuté kita. Oh, nasné maru nak sing mebok. Ini nasné maru nak sing mebok. Ikutné milu mau gundul. Né, udah mulut sekan lah, dadong né. Bukti, sih. Dibukti. Hah? Nas barong baru sing mebok. Ah, ané ngisi pungalné, anakné. Oh, sing mebok. Begitu ikut barong milu. Iya, nak ibarat kepala kelas tuh. Kepala kelas, ketua kelas. Aing kepala sama kelasan. Nyaman bapak yang kenal. Nah, domain bapaknya orang. Enggak, artinya tidak bagi. Anu kadang paling nunggal barong lah. Engkén. Orang cucun dadong keti bolak ini. Oke. Tahu nak yang pido-pido nak ngigal barong nak misi galeng. Oh. Bagaimana kita menari itu supaya nyaman? Si galeng tuun barong. Si sing misi bolong gini. Oh, iya. Nganggo rasa ragane odop kami nandap angin omain tipe. Untung pajang barong engkén, berarti kemo ya laku nganggo rasa. Jadi nak sing nyak nek gitu. Engkén. Buka galeng nak keranyang nah bolong. Oh. Meludih nah sudah ke tadi lah. Gerak, gerak, gerak tuh. Ulian coba klet dah sedene. Aduh, nas kelet. Artinya apa bahasa Indonesia? Ceket. Kecet. Kecet, kecet. Orang keset, seket. Dia cuma bahasa seket. Karena nak bisa bencong. Oh, aja. Nah, jalan nih anggon dasar. Oke, Wasudewa Kutumbakam, kita ini bersaudara. Saja. Mari kita saling cinta mencintai. Khusus untuk karyawan-karyawati, jangan saling pukul, mari kita saling rangkul. Jangan saling hina, mari kita saling bina. Itu Wasudewa Kutumbakam. Ya, jangan saling paksa. Mari kita perkosa. Apanya perkosa? Betul. Apanya perkosa? Ye, yang diperkosa itu adalah keterbelakangan, kemiskinan. Yang terpenting keegoisannya perlu diperkosa. Iya, keegoisan. Jangan mementingkan diri sendiri. Saja. Kebersamaan, karena Wasudewa Kutumbakam itu kita bersaudara, kita itu bersama-sama. Betul. Ah, gitu, jangan kita ada inti untuk belajar, mari kita belajar sebagai pelayan. Nah, pedagang untuk melayani. Smile 24 hours. Artinya? Senyum 24 jam yang dagang lah, TK, iya. Mungkin dia kita pasang, dia jak kurang itu berusaha pang makenyam. Ah, ya. Bila perlu sambil magending, lupakan yang di rumah, ya kerja, ya kerja. Work itu work. Mari kita sambil belajar. Ada yang kurang mampu, belajarlah. Kita semua harus belajar. Apa yang perlu dipelajari? Apa dong? Learning to know. Learning to know. Belajar untuk mengetahui. Pang sing gede karyawan-karyawati di ACK, ragono bae nak cangé ku, nak tugas cang nak sing to, nawang to. Oh, ya Allah, urus ndak boleh begitu. Learning to know. Learning to know, belajar untuk mengetahui. Oh, yang kedua, Yang kedua? Learning to walk. Learning to walk. Belajar untuk melakukan. Pang sing teori kan, munyi kan, bisa lah, kalau laksanaan pang sing. Oh, saja. Pas, coba contoh aja ke Pak Made, mana? Nah, yang ketiga, yang ketiga, learning life together. Artinya? Kita belajar hidup berdampingan. Oh. Bersama-sama saling mengharga menghargai. Ya, saling harga menghargai. Nah, yang terakhir, yang terakhir, learning to be. Learning to be. Belajar untuk menjadi jati diri kita sendiri. Apakah itu ACK? Inilah servis ACK kepada masyarakat. Inilah keadaan ACK. Inilah kuantitas kualitas jati diri taksunya ACK. Setuju nggak? I learn, you learn. Betul. You are all learn, you learn, I learn, I and you learn, learn. Ah, nak siji kanti len-lenan, nak mau langsung maan minum di ACK tu dong. Iya. Ah, gimana caranya untuk bisa saling belajar mencintai? Engkén? Tumbuhkan rasa cinta. Menumbuhkan rasa cinta itu sulit, Gék. Oh. Ya, kalau jatuh cinta gampang. Gampang. Sana pun sana nak luh. Oh, banyak gedé di susun nyanyi ono, bo jatuh cinta. Lepas ngeluung bodene, bo jatuh cinta. Saja. Tetapi menumbuhkan cinta itu susah. Itu susahnya. Karena kalau menumbuhkan itu harus memupuk, menyiram. Oh. From the heart, dalam hati, cinta itu tumbuh. Apa pun yang terjadi, maka tidak akan punah, tidak akan bisa hilang sedikit pun, dan tak akan gentar dengan angin topan. Oh. Tetapi cinta itu masih tumbuh pada diri kita. Demikian halnya dengan ACK. Saja. Tulisannya CINTA. CINTA. Yén bo ten nawang rasan ACK cepok ibarat cinta sepasang suami istri atau laki dan perempuan. Oh, gitu loh. Ah, yén bo nawang rasan cara nganten san CK. Oh, gitu. Cucun dadong aja jak ACK lonto. Sakan dong. Ah, lah praktis ya. Lah paingan. Di samping itu jangan. Jangan. Di samping jangan tidak merugikan yang namanya kesehatan. Aman begitu. Maka rasanya cinta. Cinta. C. C. Ciuman awalnya. Oh, C, ciuman. Ciuman. Kejana pasti ACK tuh. Oh. Ah, ya lagu pacaran nak lu mana gitu masih apa pun itu. Saling cium mencium, bau membau. Oh. Nah, membaca karakter, pada adem setuju. Ah, I pelantasan. I. Insan pelakunya yang berbeda jenis, positif negatif, laki dan perempuan. Luh kelawan muani. Jangan sesama jenis. Engkén dong? Kalau sesama jenis, oke. Dari gunung sampai kota laut, Indonesia tanah airku. Sodomi. Sodomi. Apa mungkin mau nih, apa ya? ACK, seleraku disodomi. Maka harus berbeda jenis. Oh. Insan pelakunya. N. N. Nafsu landasannya. Oh, harus ada nafsu dong. Iya, kalau tidak bernafsu gimana bisa hot? Oh, nafsu tuh. Apa? Nafsu gue kena cekap. Engkén itu nafsu kén kurenan, engkén nafsu kén tunangan. Aku gitu kok kena cekap. Nafsu ada. Bisa dua porsi lah, berarti aja tuh. Nafsu. T. T. Tempat tidur saksinya, tempat ACK saksinya, di mana pun, di masing-masing pelosok atau di setiap ruas jalan pasti ada ACK. Ada ACK. A. A, anak idaman dambaannya bagi suami istri. Saja. Anak-anak semua muda maupun tua dewasa tetap cinta kepada ACK. Ya. Hanya dalam konsep lagunya The Vaginas Cinta, CINT. Lagunya tuh? The Vaginas. Oh, apa lagi? CINTA. Lagunya apa? Cinta. The Vaginas. Nas, nah, bagi yang nggak siap, wong. Nas bagi saya mau berarah apa lo, nah, tuh? The Bagindas. Das. The Bagindas. Nak nyi bongol, cang sing bongol. Apa sing dengar? Cinta. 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 Oke. Oke, siap. Ada akan makan lagu Cinta. CINTA. Bahasa Bali nah. Oh, bahasa Bali nah. Cinta. The Bagindas. Nah. Ini dia standby. Berapa kali? Aku dah. Gending, kamu gending. Kenapa takut? Berapa kali? Berapa kali ku harus katakan cinta? Ping kuda kadén tiang kal ngraosang tresna. Iya. Berapa lama aku menunggu pembukaan ACK Center untuk bisa kerjasama mengajukan persyaratan bisa untuk mengadakan bisnis ini sehingga menjadi pusat di Bali dan Nusantara. Lilionan aku. Pengkudang nama ACK. ACK. Dia muncul bingung. Bahasa Indonesia apa? Di ujung. Di muncul. Gelisah. Inguh. Gelisah inguh. Nyak, Bu, gelisah inguh. Badah sih. Ini jangan jawab Bapak di muncul inguh. Inguh, santai. Ya, di muncul apa jorok kan dong nih? Hah? Di muncul apa? Jadi muncul apa, eh? Ada di muncul jauh penyuntik ané. Kurenan cang ibi mau vaksin ya. Kalau jadi muncul jauh penyuntik ke perawat. Ah, gitu. Itu jorok gitu nah dong. Kadang nak di muncul terus nipu gandring. Tak sedetik pun, tak sedetik pun, tak ingat yang lain kecuali ACK. Sing akejep sing inget ané lénan, lénan kén ACK. Namun dirimu masih begitu. Nanging ragané tetep keketo. Acuhkan, ku tak mau tahu. Cenawang acuh. Acuh ke cenawang. Bukan cenawang. Kalau ngomong di Tegal, kota nih, Bro. Néné malu, namanya acuh. Acuh, ah? Oh. Acuh. Iya, iya, iya. Kamu acuh ada tuh. Acuh tuh cuek. Acuh, cuek, cuek. Oh, oh, ini acuh tuh cuek, oh, ini. Oh, acuh tuh cuek. Nah, coba dadong cuek aja, Cang. Ya, oh. Ya, apa kipak? Mbak, ini cuek ya, dong? Oh, ya. Apa kipak, cuek, kan? Oh. Berarti mana ibu cuek aja bapak, nah. Di tempat tidur, damping galung guling, saling tunginjit, ya. Oh. Berarti mau ada punya ke bapak. Makipak, kan? Sedangkan kaya apa melalung buka kamar, sing cocok bapak ni cuek, ya. Makipak, kan? Aja nak jak konyang, cuek, kipak, kipak. Waduh. Rep, rep, rep. Luka, luka, luka yang ku rasakan. Berung, berung, berung. Kira dong ini. Halus, nak. Apa bahasa Indonesia? Boya, do nak berung orang, ah. Apa bahasa Bali halus nih? Luka, luka, do berung. Luka, luka. Koreng, koreng. Oh. Koreng tuh jijik, nak jadi metatu, tatu, tatu bahasa, kan kéweh bahasa Bali, sor sinye baso tuh kéweh. Metatu, tatu, tatu, tatu. Metatu, tatu, tatu, tatu. Metatu, tatu, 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 tatu. Metatu, tatu. Ah, metatu, tatu, tatu, aku sayang. Bertubi-tubi, tubi yang ku berikan. Jejer, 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 ada panitian. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Terus none mau kabuang nasi bak limo. Kabuang aja. Tepuk sebelah tangan. Mencinta. Tresno. Bertepuk mau kabuang. Sebelah tangan. Besibak limo nih. Besibak itu lah, teh. Oh, di sini. Oh, yang dia ngomong apa? Saya ulung nih itu, kayak gitu. Sing gitu. Terus nanti yang tua demen padidi. Ora perlu penafsiran. Oh, gitu. Nanging tiang wales kenyem milu. Bertahan satu cinta ACK. Ngoyong apa sih tresno ACK? Bertahan satu CINTA. Nah, ada kan, ada bahasa Bali, bahasa Bali itu. Bahasa Bali itu, Mas. Ngoyong abesik ulu nata. Apa? Ngoyong abesik ulu nata. Ulu nata. Sampai jumpa di next video. Bali Terkini. Bye.